On est Vivien Radio, toujours suite des textes assez rares, notamment ici, donc Le tombeau de René Vivien de Charles Moulier est paru aux éditions Sanso en 1910. Je rêve d'une mort qui serait une volupté, d'une mort qui serait une consolation de la vie, l'impossible bonheur lui-même. L'obsession de cette mort est pareille au désir qui s'exalte vers une femme aimée. R. V. Donc là, ça a été cité par Moulier. On commence le poème donc de Charles Moulier. Cette fois-ci, c'est un poème. Du moins, j'aurais connu la splendeur sans limite, de la couleur, de la ligne, de la senteur. J'aurais vécu ma vie ainsi que l'on récite, un poème, avec art et tendresse et lenteur. Et maintenant que la vie a passé l'humble barrière de ses dents pour la quitter à tout jamais, stèle d'une païenne, je me mets à genoux devant ta pierre fruste, et prenant le maillet et le ciseau qui tranche de mes doigts indécis et de mon poing robuste, stèle de marbre, je me penche vers ta blancheur pour que j'incruste en lettres blanches le passé qui sourit et le présent qui pleure. Je n'effeuillerai point le sinistre asphodèle sur cette stèle, car elle aimait les jeunes heures et la douceur des roses sur ses seins, l'argent clair des pommiers et l'or mat des raisins, et le printemps qui monte et l'automne qui tombe. Je n'effeuillerai point les asphodèles sur sa tombe. Je dirai la splendeur païenne de sa vie et la route qu'elle a suivie, et ses chants de Lesbos, et sa lyre, et son corps. Je dirai toute la tristesse de sa mort, et ses langueurs, et ses rancœurs, toutes ses craintes, et toute son extase, à l'heure des mains jointes. Et sans verser de pleurs, et sans semer de fleurs, sur cette stèle, je dirai, me souvenant d'elle, que sa vie était belle, et que sa mort fut belle. Donc là, on continue. Et vois, nous abordons à l'île chimérique. Un jour, elle a parlé à Lorelai. Lorelai, nous irons vers l'île chimérique. Tu verras, nous aurons une nef magnifique, et nous irons si lentement. Je t'aimerai si tendrement, et je te chanterai des vers si tendrement, que je serai pour toi plus cher qu'un amant. Ma Lorelai, tu es si belle, je prendrai tes cheveux dans mes mains sensuelles. Et je te presserai, ma douce, sur mon cœur. Autour de nous, dans la lumière du matin, tu verras les dauphins qui mèneront pour nous leur cœur. Le vent chatouillera nos têtes parfumées, et nous aspirons, ô bien-aimée, l'odeur du sel qui trouble et grise, et ce sera une heure exquise. Je te dirai, vois-tu là-bas, dans le lointain, ce point qui luit sous la lumière du matin? Vois-tu là-bas ce point magique, ma Lorelai, c'est l'île chimérique. La lune se levait autrefois à Lesbos, sur le verger nocturne où veillaient les amantes. L'amour rassasié montait des eaux dormantes et sanglotait au cœur profond du Sarbitos. Le soir tombe comme une robe qui s'écroule, et la nuit vient, câline et nue et sans pudeur. La brise apporte au nez de troublantes odeurs, et le silence comme un ruban noir se déroule, comme un drachme neuve au ciel serein. La lune paraît, lente en sa course immense de déesse, l'air est lourd de parfums et pesant de paresse. Deux femmes ont passé, blondes dans la nuit brune. Puis une voix monte en tremblant dans le silence, des accords pleurent sur la lyre lesbienne, et tout se tait dans les jardins de Mytilène. Seule, la lune vit, lente, en sa course immense. Le Joël, les lourds parfums et les éclats de voix, et le gris m'est plus cher que l'écarlate ou l'ocre. J'aime le jour mourant qui s'éteint par degrés. Allons vers le silence et vers l'ombre que j'aime. Elle parla dans le silence de la nuit. Je n'aime pas le jour, je n'aime pas le bruit, car le bruit et le jour sont trop forts et trop clairs.
J'aime le silence et la nuit et le lointain murmure de la mer. Lorsque la nuit dort au verger de Mytilène et que le silence se balance dans les recoins, je songe à ces chansons qu'on chante dans la plaine et qui ne montent pas vers moi qui suis trop loin. Je n'aime pas le jour brutal qui éblouit comme un métal chauffé au rouge. J'aime que dans la maison rien ne bouge, que les jasmins embaument près des balsamines et que la chambre soit silencieuse et sombre. Le silence qui rôde est comme une pénombre. Le jour est masculin, la nuit est féminine. Le jour est dur, la nuit est douce. J'aime la nuit et le silence qui se balance, molle cadence, sur les brins d'herbe et sur la mousse, dans le silence de la nuit. Je te l'ai dit, je fus une simple païenne. Laisse-moi me hâter vers la douceur ancienne. Et puisqu'enfin l'instant de ma mort est venu, retrouver celles-là qui ne t'ont pas connue. Un soir, elle s'agenouilla comme pour la prière, et, détournant son regard clair des lourds jasmins, elle tendit vers la lumière ses blanches mains. Seigneur, dit-elle, j'ai péché, je suis coupable. Je ne me suis jamais approchée de la table, et je m'accuse, Christ, avec humilité, de n'avoir pas connu plus tôt ta vérité. Mais j'étais jeune, j'étais folle, elle était belle, elle avait des yeux bleus et une grâce telle qu'on ne désirait rien d'autre que ses yeux bleus. Elle était jeune, blonde, frêle, pâle un peu, sa joue faisait penser à la moitié d'une grenade, et sa voix avait la douceur des sérénades. Je l'aimais. À présent elle est morte, et j'ai peur qu'avec l'âge son souvenir ne sorte de mon cœur. Christ, je quitte le temps et je viens à l'église. Je m'abandonne à toi puisque tu me l'as prise. Je ne saurais vivre sans elle. Je te dis, Christ, que je veux entrer dans ton saint paradis pour retrouver ma Lorelai, ma fleur, mon ange. N'est-ce pas que je suis une chrétienne étrange? Mais tu es bon, Seigneur, tu es grand, tu es fort, et tu accepteras mon offrande, ma mort. Évidemment, là, on voit tout de suite que Charles Moulier fait une petite erreur et croit que Lorelai et Violette Shillito ne font qu'une. Or, Lorelai, c'était évidemment Nathalie Barnet, qui est décédée en 1977, je crois. Donc, même pas avant 1910, puisque ce recueil date de 1910. C'était un extrait donc de ce recueil de Moulier.